Ndongoi sya kĩũteti nĩsyendekaa kũnengane ndaĩa ĩla siũtwaĩĩsya ũteti na iyĩvetangana na ndeto itonya ũvuĩa kaũ na ithokoo katĩkatĩ wa ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa. Nĩ ũneeni wa ũmwe wa atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, Sheikh Ibrahim Abdi, ĩvindanĩ yĩla ekomanĩte na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kĩnyambũ, ayenda syama kĩvathũkany'o kũnengane ndaĩa kwĩanana na mĩao. Kennedy Mũlinge nũvikĩe kyathĩnĩ kĩu na yĩ vaa nĩ livoti yake. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla ĩkomanĩte na ene nthĩ kĩsionĩ kya Matũlanĩ, kĩla kĩ wodinĩ ya Thange, kauntinĩ ya Makueni. Kĩla twĩkwenda nĩ kĩndũ kĩtwa amani. Vala Sheikh Ibrahim Abdi, na ũla nĩ ũmwe wa atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu kĩlĩo mbungenĩ kya Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua, kĩla kĩ kauntinĩ ĩĩ, wenda ndongoi sya kĩũteti ĩlembetanĩ ya Ũkamba na va Kenya kwĩkana na siasa sya kũkavana wandanĩ ila siendee ũkũsĩĩwa, o na ĩvinda ĩla ĩnenganĩtwe nĩ nzama ya ũsakũani ya IEBC ya kũtoeesya ũteti kũvika. Ũkany'o ũũ wĩoneka ĩngĩ kumw'a kũla kwĩ ndongoi ila siendee kũvũthĩĩsya imwe sya syama sya kĩũteti va Kenya. Kĩla twĩkwenda nĩ kĩndũ kĩtwa amani. Tũyĩkwenda kaũ Akamba. Na tũikwenda mũtongoi wĩ kyama kĩngĩ oke kwona kyama kĩnini ambĩĩe kwasya kama kaa kailye. Hapana. Watu wote wanafaa kutambuliwa. Nũndũ kiongozi aumaa ĩtunĩ, na vati ũmwe waandĩkiwe vandũ okotheea. Nĩmwĩthukĩĩsye? Kwoou nĩkyo ngenda kũmũthuthya, na nĩmwĩe kana tũyĩkwenda mũtongoi ũkwasya kana kyama kyoo kĩna lasima. Kĩla tũtekwenda nĩ kaũ. Kĩla tũtekwenda nĩ kũumana. Ũikesye kũuma mũndũ. Lakini mheshimiwa aamũka papa akũtavye kĩla weekie nĩ kyaũ. Mwĩthukĩĩsye, tĩkwenda maũndũ moo ma syĩndũ sya ũkenga andũ. Ĩtambya ya amwe ma atongoi ala methĩĩtwe myanyanĩ ya ũtongoi kwa ĩvinda yĩasa kwonany'a wendi wa kũendeesya kũtongosya, nakw'o kũyumanĩlwa nĩ Sheikh ũũ. Kaũ ũũ wĩoneka kũtwawa ĩmwe kwa ĩmwe mũomonĩ kwa ngavana wa oyu wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, na ũla ũnatangasie kũkita ũseneta wa kaunti ĩĩ ya Makueni. Nĩmũmweteelete kĩvĩla kya seneta aume vala ve mũsumbĩ, kĩvĩla kya ngavana oke kwĩta kĩvĩla kya seneta. Kũyĩ imwana sitũ, emantha ketha ndekwenda ũvingũwa mwango. Kĩu ũngamyai. Nĩmwĩthukĩĩsye, ew'ĩte atew'ĩte. Mũndũ amina matukũ make, enũka akavomwa. Ndekala kĩvĩlanĩ mpaka ese kwosewa vau nĩ Ngai, hapana. Nĩmwĩthukĩĩsye, ĩĩ nĩ makosa manene kĩvĩla. Mũndũ ume ngavana, ũke seneta, aũme mwĩmantha kĩ? Mwĩw'a ta aka inyu kĩu? Kĩu nĩ kĩseo? Eh? Mũndũ ũsu nĩmũmwĩa enũke. Akaye kĩla kakyake wamanthie. Na tũikwenda ũvundi. Vala Kibwana o ĩngĩ aikany'wa ndakolotele ene nthĩ ma kaunti ya Makueni, ũla meũsakũa ta ngavana ũsakũaninĩ ũkĩte. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nake watũlwa kwa kĩla kĩũwetekana ta kũema kũnya mbaĩ ya Mũkamba na ĩla ũtongoesye na kũema kumĩlya ũtheinĩ wĩw'ano wake wa kũthũkũma ĩmwe na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ungu wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja. Na ndakesye ũtwetee mũndũ ũmwe asye, "Ũũ nĩ ngavana." Ĩvike va? Nĩmwĩthukĩĩsye? Vaa kwitũ vaa nũvesĩ. Ookie ĩla waĩ na vata. Na vata wathela eka ata? Tũkwatie vuva weka ũkananga mbaĩ. Ĩ mbaĩ nao. Ninyw'ĩ nĩmũnookiwe mũno mwakũlw'a mbaĩ mwĩasya ata? Ĩ? Na mũndũ kwa kũneenea kũya ĩũlũ. Na novo kona wambĩĩe ũkũna syĩndũ. Ese kwasya, ndesĩkĩa sahihi ata? Nĩmwĩthukĩĩsye? Ketha nũtheeie vala ve Akamba, tũkamwĩa, kĩĩ kĩilye ũna nona, ndeka ou wĩkie. Aneenie na ambunge maitũ, ala mwanyuvie, nĩmwĩthukĩĩsye? Na maeleanĩlwa na kw'ũlũ, akũna. Andũ asu nĩmo matonya ũmũnenga ũtonyi. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kĩnyambũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Kennedy Mũlinge.